Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dunsanak. Kiro-kiro lai ka ditarimo tu ibadah kurban tu kalau karuah jo kusuik 25 sadar tu, sanak? Hah? Apo bedanyo tu nyo? Oh, kalau karuah jo kusuik, 25 sahadat atau hayalan, atau 25 sahadat syirik, atau 25 sahadat mado-ado. Apo bedanyo dengan yang indak mangaku manganut ajaran agamo Islam? Ha? Tapi nyo karajoannyo nan model awak karajoan. Kalau ditarimo kiro-kiro tu rukun iman nan duo sampai anam, jo rukun Islam duo sampai limo tu kiro-kiro tu, sanak. Ha? Kalau manuruik ambo, ambo raso indak. Ha? Karano 25 sahadatnyo karuah jo kusuik. Sahadat palsu namonyo. Maaf ya, sanak ya. Itu apo ado jo tu nyo, bapulangkan ka pribadi masing-masing.